Beggúnor de fúinno, 12 tarík Jun 2025, Indiyar mazé ekkán Air Indiar plane Ahmedabadottún London zaibolla take off goijjé de héçe, take off goríyore 2 minitor bútore plane innán foriyore crash óiyore beci maincór moot óiye. 242 zon manúic accíl de héçe, 241 zon maincór moot óiye, cúdu uggúa passenger baiccé, zibáre tuáñra ehón screenor mazé dehór, Modiye saidde giyé hospitalor mazé treatment lodde héçe. 242 zonottún 241 zonor moot óigiyoi, foribar fúañti fúañti plane furiyore, Air India plane. Cúdu ekzon be uggúa passenger baiccé diya, buijjó né? Ere bútore uggúa beci báiggoitta maiyafua buli hoiyum, beci uggúa lucky maiyafua, híbare tuáñra ehón screenor mazé dehódde maiyafua íba. Maiyafua íba London zaibolla buli góttu neille, airportor mazé foóñsite 10 minit late óigiyoi. Kintu plane take off no gore. Yá baade yó híbare planeor mazé uiththó no de, 10 minit late gorí giyé de tolla buli ore. Te íba planeot uçí no fariyore íba wafes góror mazé aigiyoi, íba London za no óiyo. Íbaye górot no foóñsite dehedde plane innán take off goríyore 2 minitor no óiyo, plane foriyore crash óiyore beci maincór moot óigiyoi, plane furi giyoi. Yián tuloti íbaye kúciye, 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 maincé uggúa hodúa, maincé kúciye hañde hodde, hoda héinla kúciye hañdi hañdi górot accíl de. Mani añí basi giyói. Íbaye mani zibáre mani eriya, Hindu dormo mani Hindur, ítara zibáre mani híbar cúkuriya gore. Otoso duniyair mazé, fura duniyaire banaiyé de Allaye, maroinna, basoinna, everything Allar hókumor baáre no hono kissú. Everything Allar hókum óde. Toi cúkuriya to Allar. Toi héndilla uá, híba basi giyói maiyafua íba héndilla báiggoitta so, híbare cúdu 10 minit late óiye de tolla buli ore planeor mazé uiththó no de. 2 minit baade fúnodde dekédde plane foriyore, furiyore manúic beggún mori giyé ekkuare. Toi etolla hoóidde Allaye ziyán goré bóle hénnan bálailla goré, añára hoói no fari de, kintu ziyán ói yián bálailla óde yián añárattú mana foribó. Yiántun ar ekkán hotá monot uiththé, Titanic jaházor film de añára beggúne saiyí, buijjó né? Titanicor jaházor film añára saiyí, yián ekkán real history ttún filmor cókolor mazé aniyóre uggúa film banaiyóre duniyaire dahái diba. E Titanic jaház ziyánore banaiyóre, ze bóle banaiyé híte borái gorí hoilde yiánore duniyair mazé honikka dóngco gorí no faribó. Kintu ki yiánore borái goijjé de tolla buli Allaye dóngco gorí daháiye. Atlantic doriyar mazé hénnanore dóngco gorí dui bák gorí fanir mazé golaiyóre daháiye. Toi e jaház yiánor ekkán kahani, 1912 Eprilor mazé eriya, 1912 Epril macor mazé jaház yiánor zeéñtte tiket beser, Englandor mazé zeéñtte tiket beser, jaház hénnan Amerika zaibo de, New York zaibo de tiket. Toi zara zara kini faijje hítara, hítara kinne beci cók gorí, arzu gorí, hé thaimor mazé yián ekkán beci dhoóñr jaház, beci mochúr jaház hénnan, hénnanor mazé uçíbolla beggúnottú mone hoiyé, arzu tamanna goijjé. Zara zara afford gorí fare hítara, hítara tiket kinne. Uggúa bóle, uggúa kéti hola goré de héndilla uggúa manúic zibáttun fañssúa fua asé. Ítara zamai bou duizon, háñtzon. Ítara beci duk goríyore nizor ekbare sombotti besiyore ki goijjé, háñttan tiket kinne, jaház yiánot uçíyore, Titanicot uçíyore Amerika zaibolla. Kintu jaházot uçíbar eddin agottún hítarar mazé uggúa kuñir accíl, kuñire uggúa fuare hoóñijje. Hénnolla bóliyore maye hoódde ki, aññí fua ibáre einle eriyore aññí zai no faijjúm, tuáñra ar fua sairgúare loiyore tuñí baf e jaházot uçíyore Amerika zo, beraiyore aiyógoi. Maye hoódde aññí fua ibáre loi górot táki, tuáñra sairzon zo, tuáñra fañszon zo. Te bafe beci báiffe, bafiyore hoódde, aññí e fua ibáre einle hálotor mazé eriyore gile keén óibo, cúndor no óibo buli hoiyore, tiket súnzaile zoggói, tiketor tiañ honó refund no faibo, refundable no. Tiañ wafes no faileyó tiket súnzoggói buli hoiyore ki goijjé? Ar Titanic jaházor mazé uçíyore Amerika no za. Amerika diya foóñsi no fare, oddókor mazé Atlantic doriyar mazé nam façiyore, báñgiyore, hémika goille. Te 15 Epril fura duniyair mazé hóbor óiye de ki Titanic jaház dóngco óigiyoi. E family ibáye fúniyore endilla kúci óiye, endilla kúci óiye, in hoibar moto no. Te family kúci óiyore ki gorédde, kuñir zibáye fuare hoóñijjíl, kuñir ibáre ador gorédde, appa dedde, fúañdde. Kuñir íbaye hoijjé bóli fua ubáre, fua híbaye, fua íbare hé duror mazé, góror mazé, e obostár mazé eriyóre bafottú zaito mone no hoó, no za bóli óre aziya fura family basi giyói. Te hétolla uáno Allaye ziyán goré hénnan bálailla goré, kintu añára no buzí ot no fai de. Ziyán bálai, Allaye ziyán goré hénnan bálailla bóli hoó de. E Indiyar mazé maiyafua íba 242 zon maincór bútore plane crash óiye de, 241 zon manúic mori giyói. Héçe bútore maiyafua íba zaito héndilla ariya. Íbare cúdu 10 minit late óiye de hénnanolla bóli óre plane or mazé uiththó no de, wafes ferok diye. Aziya íba basi giyói, íba beci kúci óiye. और मेरी फ़्लाइट का टाइम था 1:10 का, तो हमें पहुंचते थोड़ा 12:20 हो चुकी थी और 12:10 को एयर इंडिया वालों ने चेक इन और सब कुछ करना बंद कर दिया। सबसे मैंने रिक्वेस्ट की, लेकिन वो तीनों जन ने मुझे वापस ही भेज दिया कि नहीं मैडम, अभी 10 मिनट की आपकी लेट की वजह से हम लोग को और 15 मिनट लेट हो सकता है, तो फिर इसलिए मुझे रिटर्न होना पड़ा।